Autoridade lokál suku Bairru Pité husu komunidade sira atu kumpre sirkulár ne'ebé bandu para karreta iha estrada públiku. Relasiona ho karta sirkulár ne'ebé maka autoridade lokál suku Bairru Pité fó sai ona hodi bandu komunidade sira labele para karreta iha estrada públiku, xefe suku Bairru Pité, Joanina Alves Soares, husu komunidade atu kumpre sirkulár ne'e, nune'e labele difikulta movimentu transporte emerjénsia sira hanesan ambulánsia no bombeirus. Sirkulár ne'ebé maka ami fó sai, nia la'o tiha ona, la'o tiha ona iha ami-nia karta sirkulár ne'e, sai iha Jullu. Ami-nia karta sirkulár ne'e sai iha fulan Maiu, la'o ona, no iha komunidade barak maka konkorda ho ami-nia karta sirkulár ne'e, i iha komunidade balu mós lamenta ho karta sirkulár ne'e. Ne'ebé ami nafatin mantein desizaun, i Konsellu Suku mantein desizaun, bazeia ba dekretu-lei suku nian, ne'ebé mak fó dalan no espasu boot loos ba Konsellu Suku sira atu bele hasai regras balu, hodi asegura kestaun sosiál iha suku laran. Nafatin ami-nia karta sirkulár ne'e fó sai ona, katak ami bandu, karik la kumpre, sansaun ne'ebé mak ami sei fó ba komunidade, maka ami sei koopera ho Diresaun Tránzitu Munisipál Dili, ho Diresaun Transporte nian, hodi asegura sira-nia transporte hotu. I karik ida-ne'e la kumpre, ami sei tula sansaun ba kada sidadaun ne'ebé mak la kumpre. Ne'e iha ami-nia karta sirkulár ne'e sai, nia sansaun no bandu ne'e iha hotu laran. Autoridade lokál ne'e mós husu ba komunidade atu iha konsiénsia hodi kria rasik parajen nune'e bele para karreta ho di'ak. Infelizmente, to'o agora ami seidauk bele foti. Ami sei konsidera hela katak ne'e hanesan faze mente de sensibilizasaun. Depois karik komunidade sira lamenta, ami prontu atu simu sira-nia lamentasaun iha sede suku. Mas depois de ami implementa tiha ona, ami hetan iha ezemplu ki'ik ida, família ida ne'ebé mak koopera loos ho desizaun Konsellu Suku ida-ne'e. Ne'ebé nia halo ona ninia parkiran, parkiran rasik, nia cor besi, dook husi saluran ne'ebé maka kompañia halo. Tanba kompañia Tinalina ne'ebé mak governu fó fiar tomak atu kaer projetu urbana estrada aldeia tolu, Rio de Janeiro, Avança, Moris Badame, ho Ribeira Malua, ne'e BOQ no dezeñu ne'e la tama iha parkiran. Maibé sira fó espasu 2 senti atu komunidade sira uza rasik sira-nia osan hodi kria garajen ba sira bele asesu sira-nia karreta no motór. Karik komunidade sira la kumpre, sira mai ho sira-nia razaun seluk, Konsellu Suku mak nafatin mantein. Konsellu Suku Bairru Pité sei koordena ho Tránzitu Munisípiu Dili atu asegura transporte ne'ebé kontinua kontra regra ne'e no sei selu multa osan ho montante dolar 50. Luciano Correia, Juliana Maria, GMN.